السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا. أدركنا يا رسول الله، أدركنا يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى جميع إخوانه النبيين والمرسلين وآل كل وصحب كل والصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، نذكركم بإخلاص النية لله تبارك وتعالى، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. فأخلصوا النية لله تبارك وتعالى. اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والسداد في القول والعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Beliau guru kita, Al-Alim Syekh Fadi Alamuddin, yang datangnya dari Beirut, Lebanon, amolaèn parjumpaan papangghiyân è kasempadhân ka'dinto kalabân maos hamdalah tor shalawat dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tor maèmot kaulâ sareng ajunan sadhâjâ untuk mengikhlaskan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem menghadiri majelis ilmu, karena saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu sè ma'naèpon, saongghuna parbuwatan ka'dinto tergantung pada niatnya, tor orèng bhâdhi ngaollè ponapa sè èniyatèn. Oleh karena ka'dinto, dhâbuna beliau ngèrèng sami-sami mengikhlaskan niat karena Allah Ta'ala. Ya Allah, abdhina nyo'on èpaparènga ikhlas è dâlem niat, tor loros è dâlem dhâbu tor kalakowan. الله تبارك وتعالى قال لنبيه الكريم في القرآن: إنك ميت وإنهم ميتون. Saongghuna Allah Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an dâ' ka nabièpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'na dhâbuna, saongghuna sampèyan ka'dinto bhâdhi sèdhâ adhingghâl omor, bân saongghuna mereka ka'dinto jhughân bhâdhi sèdhâ sobung omor. نعيت للنبي نفسه، ونعيت للمؤمنين أنفسهم. èngghi ka'dinto merupakan sifat, èngghi, sifat dâ' ka Kanjeng Nabi, tor jhughân sifat dâ' ka orèng sè laèn. فلا أحد خلد في هذه الدنيا ولا أحد سيخلد في هذه الدنيا. Maka sobung orèng sè bhâdhi kekal neng è dhunnya ka'dinto. Bân sobung orèng sè bhâdhi akan dijadikan kekal neng è dhunnya. فهنيئا لمن مات على الإيمان، هنيئا لمن مات على التقوى. Maka ongghu-ongghu ontong orèng sè sèdhâ kalabân ngèbâ iman, tor ongghu-ongghu ontong orèng sè sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân taqwa dâ' ka Allah Ta'ala. الموت لا بد منه. Sèdhâ ka'dinto pastè èalamè setiap orèng. كل منا سيفارق هذه الدنيا. Masing-masing dhâri kaulâ sareng ajunan sadhâjâ pastè bhâkal nèngghâllaghi dhunnya ka'dinto. ليس من يقطع الطريق بطلا، إنما البطل من يموت على التقوى. Dhâddhi, sè èmaksod kalabân pahlawan ka'dinto, sè èkoca' kalabân pahlawan, bânnè orèng sè arampok neng è tengnga jhâlân. Tapè pahlawan ka'dinto, èngghi ka'dinto orèng sè sèdhâ è kadhâlem kabâdâ'ân taqwa dâ' ka Allah Ta'ala. فاعملوا على تقوى الله لتسعدوا في الدنيا والآخرة. Maka ngèrèng dhâbuna beliau, sami-sami taqwa dâ' ka Allah Ta'ala, malè sami-sami senneng neng è dhunnya tor neng è akhèrat. فما هي التقوى؟ Maka, ponapa sè èmaksod kalabân taqwa? التقوى هي لزوم طاعة الله. Taqwa èngghi ka'dinto terros-menerros ngalaksana'aghi kataatan dâ' ka Allah Ta'ala. أن يلتزم الشخص طاعة الله أينما كان، في البيت، في الطريق، في العمل. Èngghi ka'dinto seseorang terros ka'dinto netteppèn taqwa dâ' ka Allah Ta'ala, tako' dâ' ka Allah Ta'ala, walaupun neng è compo'en, walaupun neng è jhâlân, walaupun neng è tempat alako. في الليل والنهار. Baik è bâkto malem otabâ sèyang. في السفر والحضر. Baik è ketika perjalanan ataupun ta' perjalanan. في حال الصحة والقوة وفي حال الضعف والمرض. Baik è dhâlem keadaan kabâdâ'ân sehat tor masih kowat, otabâ è dhâlem kabâdâ'ân lemah otabâ ampon sakè'. في حال الغنى وفي حال الفقر. Baik è dhâlem kabâdâ'ân kaya otabâ è dhâlem kabâdâ'ân fakir miskin. في جميع أوقاته. È dhâlem sakabbhiyânna bâktona. في جميع أحواله. È dhâlem sakabbhiyânna kabâdâ'ânna. عليه بتقوى الله، لأن الله أمرنا بذلك. Hendaknya orèng ka'dinto taqwa dâ' ka Allah Ta'ala, karna Allah Ta'ala makon kaulâ sareng ajunan sadhâjâ untuk bertakwa dâ' ka Allah. كيف يكون ذلك؟ Bagaimana orèng ka'dinto, kadhi ponapa cara orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè bertakwa? يكون ذلك بأداء الواجبات واجتناب المحرمات. Èngghi ka'dinto kalabân ngalaksana'aghi kawâjibhân-kawâjibhân, tor jhughân ajhâuwi parkara sè èharammaghi. فلا سبيل للتقوى إلا بذلك. Maka sobung jhâlân untuk menjadi orèng sè bertakwa kecuali hal tersebut. لا يصير الشخص صالحا تقيا إلا بأن يؤدي الواجبات وأن يجتنب المحرمات. Orèng ka'dinto ta' kèra dhâddhi orèng sè soleh, ta' kèra dhâddhi orèng sè bertakwa dâ' ka Allah, kecuali kalabân ngalaksana'aghi kawâjibhân-kawâjibhân, tor ngajhâuwin parkara sè èharammaghi sareng Allah. مهما أتعب نفسه بنوافل الطاعات بالصلاة والذكر وقراءة القرآن. Walaupun orèng ka'dinto masibuk, èngghi, masibuk abâ' ngalaksana'aghi perbuatan-perbuatan sonnat. akadhiyâ solat, akadhiyâ maos Al-Qur'an, akadhiyâ dzikir, tapè إن ترك ولم يتعلم ما فرض الله عليه تعلمه وتطبيقه من أمور الدين، لا يصير من الصالحين، لا يصير من الأتقياء. Manabi orèng ka'dinto ta' ajhâr, èngghi, ta' ajhâr èlmo sè wâjib èajhârin, bân tor ta' ngalaksana'aghin kawâjibhân ghellâ', maka orèng ka'dinto ta' kèra dhâddhi orèng sè soleh, ta' kèra dhâddhi orèng sè takwa dâ' ka Allah. إذن يجب على الإنسان أن يتعلم. Dhâddhi wâjib èngghi dâ' ka sakabbhiyânna orèng ka'dinto onto' ajhâr èlmo aghâma. علماء أهل السنة والجماعة يقولون: "والعلم أسنى سائر الأعمال، وهو دليل الخير والإفضال." Para ulama Ahlus Sunnah ka'dinto adhâbu saongghuna èlmo. Èngghi, saongghuna èlmo ka'dinto marupakan hal sè palèng penting dâri perbuatan-perbuatan. Èngghi, dhâddhi merupakan syarat diterimanya amal perbuatan, bân ka'dinto merupakan dalil, èngghi, dalil kasennengngan tor kabhâghusânna seseorang. Orèng. من أين أخذوا هذا؟ Dâri ka'dimma para ulama adhâbu dâri parkataan ka'dinto? من القرآن والحديث. Èngghi ka'dinto dâri Al-Qur'an, tor jhughân dâri hadis. رسول الله، حبيبنا محمد، شفيعنا محمد، قائدنا محمد، ماذا قال؟ Rasulullah, Nabi Muhammad, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad. Kemudian orèng sè bisa aparèng syafaat dâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad. Tor jhughân orèng sè merupakan pemimpin kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad. Ponapa dhâbuna beliau? قال: "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Beliau adhâbu sè ma'naèpon, pasèra orèng sè èkasokanè kabhâghusân sareng Allah Ta'ala, maka orèng ka'dinto bhâdhi èparèngè pemahaman èlmo aghâma sareng Allah. فمن أراد الله به خيرا يفقهه في الدين، يعلمه الدين. Dhâddhi, pasèra orèng sè èkasokanè saè sareng Allah Ta'ala, maka orèng ka'dinto bhâdhi èparèngè pemahaman èlmo aghâma sè teppa'. لأنه يوجد قدرا من علم الدين لا بد لكل مكلف من معرفته وتطبيقه. Karena bâdâ ka'dinto, dhâbuna beliau, sebagian dari èlmo aghâma ka'dinto, okoran tertentu dari èlmo aghâma sè wajib èkaonèngè tor èajhârin oleh setiap sakabbhiyânna orèng mukallaf. وهو علم الدين الضروري. Èngghi ka'dinto asmaèpon ilmuddin ad-daruri, èlmo aghâma sè pastè èbhuto, èkabhuto. الذي لم يتعلمه Orèng sè ta' ajhâr okoran èlmo ka'dinto, أو لم يطبقه بعد أن تعلمه، otabâ ajhâr ampon, tapè ta' maraktèkaghi, يكون من الفاسقين. Maka orèng ka'dinto termasuk orèng sè fasik. يعني لا يكون من الصالحين. Artèna orèng ka'dinto bânnè orèng soleh. فلا بد من تعلم علم الدين هذا. Maka wajib, èngghi, bagi kaulâ sareng ajunan sadhâjâ untuk mempelajari ilmu agama sè kadar ka'dinto, okoran ka'dinto. النبي عليه الصلاة والسلام قال: "طلب العلم فريضة على كل مسلم." Saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu sè ma'naèpon, saongghuna nyarè èlmo aghâma, èngghi okoran tertentu dâri èlmo aghâma, ka'dinto merupakan kewajiban atas setiap orang muslim. ورد بالحديث لفظ طلب العلم بالإطلاق، يعني لم يقال علم التاريخ أو علم الجغرافيا أو علم الطب أو علم الهندسة. فلما يورد لفظ العلم بالإطلاق من غير تحديد عن النبي، المراد به العلم الذي جاء به النبي، وهو ilmuddin. Dhâddhi, è dhâlem lafat ka'dinto èngghi thalabul ilmi, ka'dinto bânnè pas dikatakan ponapa sakabbhiyânna èlmo akadhi èlmo geografi, kemudian fisika dan semacamnya, kemudian èsebbhuttaghi secara mutlak tentang masalah èlmo, kemudian ka'dinto dhâri dhâbu Rasulullah, maka sè èmaksodaghi ka'dinto èlmo aghâma. النبي قال: "طلب العلم." يعني على الإنسان هو أن يسعى ليطلب العلم، لا أن يجلس في بيته ويقول: "هم ما أتوا، هم ما علموني"، بل هو يسعى ويذهب ليتعلم علم الدين الذي أمره الله بتعلمه. Dhâddhi, dhâlem dhâbu ka'dinto thalabul ilmi. Dhâddhi, ma'naèpon ponapa? Nyarè èlmo. Nèka, nyarè. Èlmo nèka èsarè. Èngghi bânnè pas ghun neng è compo'en. Nèka dhâbuna beliau. Bânnè ghun neng è compo'en, kemudian ponapa ngantos orèng sè ngajhârâ. Èngghi kemudian adhâbu, "Jhâ' mereka ta' kasokan ngajhârin kaulâ." Kemudian ta' nyarè èlmona neng è compo'en. Bânnè akadhi ka'dinto dhâbuna beliau. Tapè ponapa? Justru kaulâ nèka harus kalowar dhâri compo' nyarè ulama, nyarè kèyaè sè bisa ngajhârin èlmo aghâma sè teppa'. النبي قال: "طلب العلم فريضة"، يعني فرض. "من ترك فرضا من الفرائض لا يكون من الصالحين." Dhâddhi, nyarè èlmo ka'dinto, dhâbuna Rasulullah, merupakan kewajiban. Manabi ta' nyarè èlmo, berarti napa? Nèngghâllaghi kewajiban. Manabi orèng ta' ngalakonè kewajiban, berarti orèng ka'dinto bânnè orèng sè soleh. فمن لم يتعلم هذا العلم فهو واقع في المعصية. Pasala orèng sè ta' ajhâr èlmo ka'dinto, maka orèng ka'dinto terjatuh dalam perbuatan maksiat. وتقوى الله لا تكون لعاص. Bân takwa dâ' ka Allah Ta'ala ka'dinto ta' bisa èparolè oleh orang pelaku maksiat. الولاية لا تعطى لعاص. Di status kewalian, dhâddhi orèng wali. Sekali lagi, kewalian ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka orèng pelaku maksiat. فمن لم يتعلم ضروريات أمور الدين لا يكون من الأولياء، لا يكون من الصالحين، لا يكون من عباد الله المتقين. Pasèra orèng sè ta' ajhâr èlmo aghâma ad-daruri, èlmo aghâma sè pas ta' èbhutuwaghi è dâlem kehidupan sehari-hari, maka orèng ka'dinto ta' kèra dhâddhi orèng wali. Orèng ka'dinto ta' kèra dhâddhi orèng soleh. Orèng ka'dinto ta' kèra dhâddhi orèng sè bertakwa dâ' ka Allah Ta'ala. من تعلم ولم يعمل بما أمره الله به عاص. Demikian jhughân manabi orèng ajhâr, ampon ajhâr èlmo sè wajib èajhârin, tapè ternyata ta' ngamallaghi èlmona, maka orèng ka'dinto terjatuh dalam perbuatan maksiat, pelaku maksiat nèka. يعني يستحق العقاب في الآخرة. Artèna orèng ka'dinto berhak ngaollè sèksa neng è akhèrat. ومن لم يتعلم ما فرض الله عليه تعلمه فهو عاص يستحق العقاب في الآخرة. Demikian jhughân orèng sè ta' ajhâr èlmo aghâma sè akadhi ka'dinto, nèka termasuk jhughân pelaku maksiat, tor jhughân berhak narèma sèksa Allah Ta'ala neng è akhèrat. الناجي من تعلم وعمل بما تعلم، طبق شرع الله. Dhâddhi, orèng sè salamet ka'dinto, dhâbuna beliau, orèng sè salamet, ya, kunci salamet, èngghi ka'dinto ajhâr èlmo aghâma, tor jhughân ngamallaghi èlmona. فأحثكم على تعلم ضروريات أمور الدين. Maka beliau adhâbu, saya, kaulâ ka'dinto mendorong, èngghi para hadirin tor hadirat sadhâjâ, untuk ajhâr èlmo aghâma sè pas ta' èkabhuto. والإنسان لا يحصل هذا العلم من غير تعلم. Dhâddhi, orèng ka'dinto ta' bisa ngaollè èlmo tersebut kecuali kalabân ajhâr, kecuali kalabân belajar. Ngajhi. من يحب رسول الله؟ Pasèra sè cinta dâ' ka Rasulullah? Ana. Ana. Man yuhibbu Rasulullah? Ana. Naimun? Lam asma' sautakum. Anu, dhâbuna beliau ampon asarèn, ponapa? Ma' sowarana cè' kènè'èn. Man yuhibbu Rasulullah? Itsnan min asyarah. Ollè alamat, apa, ollè nilai 2 dari 10. Man yuhibbu Rasulullah? Hah? Lima. Lima, dhâbuna beliau. Man ahabba Rasulallahi taba'ahu. Pasèra orèng sè cinta dâ' ka Rasulullah, maka orèng ka'dinto bhâdhi noro' lalampana Rasulullah. Man ahabba Rasulallahi naffadha awamirahu. Pasèra orèng sè cinta dâ' ka Rasulullah, maka orèng ka'dinto ngalaksana'aghi parèntana-parèntana Rasulullah. Ar-Rasulu qal, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Rasulullah sè adhâbu bahwasanya nyarè èlmo ka'dinto wajib bagi setiap orèng muslim. Ala kulli muslim dakhala adh-dhakar wal untha. Dhâddhi ka'dinto èngghi maso' lakè', baik orèng lakè' otabâ orèng binè'. يعني هناك قدرا معين من علم الدين هو فرض على كل مسلم ذكرا كان أو أنثى أن يتعلمه ويطبقه. Dhâddhi bâdâ saokoran, saokoran èlmo aghâma, sekadar èlmo aghâma sè wajib èpelajari, èajhârin, baik bagi orèng lakè' otabâ orèng binè', tor wajib jhughân untuk èamallaghi. من لم يفعل ذلك هو عاص يستحق العقاب في الآخرة. Orèng sè ta' ngalaksana'aghi hal tersebut, maka orèng ka'dinto pelaku maksiat, bân orèng ka'dinto berhak ngaollè sèksa Allah Ta'ala neng è akhèrat. ماذا كان عمل النبي؟ Ponapa kalakoannaèpon, lalampanaèpon Rasulullah? ماذا كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ Ponapa sè ampon èkalakonè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? كان يتلقى علم الدين من الثقات، من الملائكة الكرام. Rasulullah ka'dinto jhughân ngajhi, ngghi. Beliau ka'dinto ngajhi dâ' ka orèng otabâ dâ' ka sè bisa èkaparcajâ è dâlem menyampaikan èlmo aghâma, èngghi ka'dinto para malaèkat. ثم صار يعلمه للناس. Kemudian beliau mengajarkan ilmu tersebut dâ' ka masyarakat. للذكور والإناث. Baik orèng lakè' otabâ orèng binè'. للكبار والصغار. Baik untuk orèng seppo otabâ ghi' kènè'. فهنيئا لمن اقتدى برسول الله. Maka ongghu-ongghu bâruntung orèng sè noro' lalampana Rasulullah. نحن لا نتعلم من الملائكة مباشرة حيث الغالب. Manabi kaulâ sareng ajunan, biyasana ka'dinto ngghi. Ta' bisa langsung ajhâr dâri para malaèkat. Untuk ajhâr langsung ngajhi dâ' ka para malaèkat langsung, biyasana ta' bisa. فنحن لسنا أنبياء. Dan kaulâ sareng ajunan ka'dinto bânnè nabbhi. لكن نتعلم علم الدين من العلماء الثقات. Tetapi kita ka'dinto ngajhi èlmo aghâma dâri ulama sè bisa èparcajâ, yang bisa dipercaya. ليس كل إنسان يؤخذ منه علم. Bânnè, dhâbuna beliau, bânnè pas dâri sakabbhiyânna orèng ajhâr èlmo aghâma dâri orèng nèka. علماء أهل السنة والجماعة يقولون: إنما يؤخذ العلم من العالم الثقة الورع الناصح الشفيق على دينه. Para ulama Ahlus Sunnah ka'dinto adhâbu, saongghuna èlmo aghâma ka'dinto hanya dipelajari, èajhârin dâri orèng sè alim, dâri orèng sè alim, sè bisa dipercaya, sè bisa memberikan nasihat, sè sayang terhadap aghâmana kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. وأن يكون ورعا. Bân orèng ka'dinto jhughân wara'. من لم تكن هذه صفاته لا يؤخذ منه علم. Manabi orèng sè ta' memenuhi kriteria ghi' bhuru ka'dinto, tidak memenuhi sifat-sifat ghi' bhuru ka'dinto, ta' ollè ajhâr èlmo aghâma dhâri orèng ka'dissa'. إمامنا النووي الشافعي قال: "لا يجوز استفتاء غير الثقة." Al-Imam An-Nawawi Asy-Syafi'i beliau adhâbu, ta' kèngèng, ngghi, ta' kèngèng mènta fatwa dâ' ka orèng sè ta' bisa èkaparcajâ è dâlem urusan aghâma. والنبي عليه الصلاة والسلام، الله أخبرنا عنه في القرآن الكريم أنه لم يطلب الاستزادة من شيء إلا من العلم. قال: "وقل رب زدني علما." Bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èjellassaghi, ngghi, neng è dâlem Al-Qur'an, èparènta neng è dâlem Al-Qur'an untuk ta' mènta ponapa bhâi kecuali dhâri èlmo, mènta tambâ'ân kecuali dhâri èlmo. فدليل الخير والإفضال هو تعلم علم الدين. Maka dalil otabâ tandhâ orèng ka'dinto saè tor bhâkal senneng, ya beruntung, èngghi ka'dinto kalabân èlmo aghâma. فمن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Dhâddhi, pasèra orèng sè èkasokanè kabhâghusân sareng Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan memberinya pemahaman èlmo aghâma. اللهم اجعلنا منهم. Amin. ولا بد من نشر العلم. Bân kemudian jhughân nèka wajib harus nyebbhârraghi èlmo. الذي لم يتعلم، كيف ينشر علم الدين الذي لم يتعلم علم الدين؟ Manabi orèng ta' ajhâr èlmo aghâma, ta' ngajhi èlmo aghâma, kadhi ponapa ka'dinto akan menyampaikan, menyebarkan èlmo? فعليه أن يتعلم. Dhâddhi, sè partama ka'dinto harus ngajhi ghâllu. ويثبت على طلب العلم. Kemudian istiqomah è dâlem nyarè èlmo. ثم إذا أذن له العلماء الذين قبله يعمل بذلك. ثم إذا أذن له الفقهاء، العلماء الذين كانوا قبله، شهدوا له بأنه صار من المجتهدين، عندئذ يجلس مجلس الاجتهاد. Kemudian manabi orèng ka'dinto ampon diakui sareng para ulama, èngghi, para ulama sè ampon dâpa' ka tingkatan ahli ijtihad seumpamana. Kemudian diberikan persaksian bahwa orèng ka'dinto ampon dâpa' kepada derajat ijtihad, maka ngèrèng, ampon ka'dinto kèngèng untuk melakukan ijtihad dhibi'. Tapè manabi ampon sampè' ka'dinto. ومن لم يصل إلى هذه الدرجة إنما ينقل العلم نقلا عن العلماء المعتبرين. Manabi orèng ka'dinto ghi' ta' dâpa' tingkatanna dâ' ka tingkatan ijtihad, èngghi, akadhi Imam Syafi'i dan semacamnya, maka tugasnya nèka èngghi ka'dinto menukil, menukil ka'dinto meriwayatkan nè ponapa dhâbuna para ulama sabellunna èpon. وهذا هو حالنا. Bân ka'dinto èngghi merupakan keadaan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. لذلك الأمر نحن دائما ندعو: اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. Èngghi mangkana ka'dinto kaulâ sareng ajunan serrèng adu'a. Èngghi du'aèpon ponapa maksodda gitu? Ya Allah, ya Allah, abdhina nyo'on, علمنا ما ينفعنا, ya Allah, abdhina nyo'on adâ' ka ajunan untuk ngajhârin abdhina èlmo sè bermanfaat, èngghi, وانفعنا بما علمتنا, bân parèngaghi manfaat dâ' ka èlmo sè ampon ajunan ajhârraghi dâ' bhâdhân kaulâ, وزدنا علما, tor jhughân tamba abdhina ka'dinto èlmo. نحن في الحول. Ka'dinto samangkèn dhâbuna beliau, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bâdâ è peringatan haul. حول، قل أسماءهم. Ka'dinto asma'èpon haul, èngghi sè haulin, è kesempatan ka'dinto ampon disebutaghi ghi' bhuru. ما شاء الله. يا خلفك. الورقة خلفك، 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 خلفك. هناك. ليست هذه؟ طيب. المهم، هؤلاء موجود شيخي هنا. السيد الشيخ خليل حاوي بن معصم الحسيني. نعم، ومن أيضا؟ طيب. رحمهم الله تعالى هم أفضوا إلى ما قدموا وعملوا. Dhâddhi, beliau-beliau ka'dinto sahibul haul, ashabul haul, ampon melaksanakan, ngghi ampon melaksanakan ponapa-ponapa sè èparènta. تعلموا علم الدين وعملوا على نشره. Dhâddhi, beliau ka'dinto, beliau-beliau ashabul haul, ampon mempelajari ilmu agama, kemudian juga menyebarkan ilmu ka'dinto. ولهم ذرية وأولاد عملوا على تعلم وتعليم علم الدين. Kemudian beliau-beliau ka'dinto juga ngaghungè katoronan-katoronan. Mereka ka'dinto jhughân ajhâr ilmu agama, ngajhi ilmu agama, tor jhughân nyebbhârraghi ilmu agama jhughân. وهذا خير عظيم. Bân ka'dinto merupakan perbuatan, merupakan kebaikan sè cè' rajâna. الذي يعلم علم الدين Orèng sè molang ilmu agama, إن علم 10 manabi molang 10 orèng, molang 10 orèng, أمرهم بفعل طاعة ونهاهم عن فعل معصية. Dhâddhi makon 10 orèng ka'dinto ngalaksana'aghi kato'atan, bân alarang 10 orèng ka'dinto dhâri perbuatan maksiat. فالتزموا بذلك. Kemudian orèng sè 10 ka'dinto betul-betul ngalaksana'aghin. كل من هؤلاء العشرة له ثوابه. Maka masing-masing dhâri 10 orèng ka'dinto ngaollè ghânjhârân. والذي علمهم، الذي أرشدهم، له ثواب يشبه ثواب هؤلاء العشرة. Bân orèng sè makon, èngghi sè marènta ghellâ', sè molangaghi, sè ngolangè, kemudian marènta, nèka jhughân ngaollè pahala ghânjhârân dhâri Allah Ta'ala sè saropa kalabân ghânjhârânna sè 10 orèng ghellâ' ka'dinto. فإذا علم 100 Manabi molang otabâ ngajhâr 10 orèng, 100 orèng. أو 1000 Otabâ ngajhâr 1000 orèng. وطبقوا Kemudian mereka melaksanakan. كل واحد من هؤلاء ال1000 أو ال10,000 له ثوابه. Dhâddhi masing-masing dhâri sè 1000 orèng ghellâ' ka'dinto nèka ollè ghânjhârânna. والذي أمرهم وأرشدهم له ثواب يشبه ثواب هؤلاء ال10,000 أو ال100,000 أو المليون الذين عمل على تدريسهم ونشر علم الدين بينهم. Nah, sedangkan orèng sè molang ghellâ', èngghi sè ngajhâr ka'dinto, nèka jhughân ngaollè pahala sè saropa kalabân pahalana sè 1000 orèng ghellâ', otabâ 100,000, otabâ 1 juta, dan seterusnya. وهذا الأمر ليس في حال حياتهم فقط. Bân mengalirnya pahala ka'dinto bânnè ghun masa ketika beliau hidup. بل هو صدقة جارية يكون أيضا بعد مماتهم. Tetapi ka'dinto dhâddhi sedekah jariyah, pahalana ka'dinto sè bhâdhi jhughân mengalir, walaupun orèng ka'dinto ampon sèdhâ. انظروا إلى إمامنا الشافعي. Coba ngèrèng perhatikan Imam Asy-Syafi'i. علم أناسا خلقا. Jadi beliau molang bânnya' orèng. وتبعه خلق كثير. Kemudian pengikutnya samangkèn cè' bânnya'. كم يكون لهم من الثواب يتجدد كل يوم؟ Bu ka'dinto sanapa pahala sè èkaollè sareng Imam Syafi'i, èngghi sabbhân arèna ketika ka'dinto. فكيف برسول الله محمد صلى الله عليه وسلم؟ Maka kadhi ponapa kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? هؤلاء بكل لحظة يترقون. Jadi beliau-beliau ka'dinto è dâlem setiap saat ka'dinto dârâjhâddhâ semakin tèngghi menurut Allah Ta'ala. فأنت، أنت، أنت، أنت أيها الإنسان، ماذا عملت لأخراك؟ Maka dhâbuna beliau, èngghi kaulâ sareng ajunan ka'dinto, ajunan, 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 kita semua ka'dinto, ponapa sè ampon èkalakonè untuk persiapan menuju akhirat? الذي ينفع في الآخرة ليس جمال الشكل. Sè aparèng manfaat neng è akhirat ka'dinto bânnè ghântheng otabâ raddhin, bhunten. ليس ضخامة الجسد. Bânnè rajâna bhâdhân. ليس كثرة المال. Bânnè bânnya'an harta. الذي ينفع في الآخرة هو تقوى الله. Sè aparèng manfaat neng è akhèrat, èngghi ka'dinto taqwa dâ' ka Allah. فأحثكم على التعلم والتعليم ولكي تسلموا في الدنيا والآخرة. Maka dhâbuna beliau, kaulâ mendorong ajunan sadhâjâ untuk ajhâr èlmo aghâma, ngajhi èlmo aghâma, tor jhughân ngajhârraghi èlmo aghâma, marè salamet neng è dhunnya tor akhèrat. نبين مثالا. Di beliau aparèng conto. نحن في مناسبة الإسراء والمعراج. Dhâddhi, samangkèn ka'dinto, parpa'an, munasabah Isra' tor Mi'raj. في أواخر شهر رجب. Di akhir bulan Rajab. غدا يكون المناسبة. Lagghuna jhughân munasabah ka'dinto, peringatan Isra' dan Mi'raj jhughân. ما المراد بالإسراء والمعراج؟ Dhâddhi, ponapa sè èmaksod kalabân Isra' tor Mi'raj? علماء أهل السنة وافقوا القرآن الكريم. Olama Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto sesuai kalabân Al-Qur'an. قالوا: المراد بالإسراء والمعراج كما قال الله تعالى في القرآن: لنريه من آياتنا. Dhâddhi, para ulama Ahlus Sunnah adhâbu, saongghuna tojjhuwân dhâri peringatan Isra' Mi'raj, tojjhuwân dhâri Isra' Mi'rajnya Rasulullah, èngghi ka'dinto sabagaimana èdhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, "Linuriyahu min ayatina," agar kami memperlihatkan dâ' ka Nabi Muhammad sebagian tanda-tanda kekuasaan kami. فالله تعالى أراد أن يظهر شرف النبي محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الخلق. Allah Ta'ala kasokan nampa'aghi kaotama'anna tor kamolja'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' ka sakabbhiyânna makhluk. ويريه عجائب في العالم السفلي في الأرض وفي العالم العلوي في السماوات وما فوقها. Tor jhughân Allah kasokan, èngghi memperlihatkan dâ' ka Nabi kita, Nabi Muhammad, tentang hal-hal makhluk sè menakjubkan neng è moka bhumè, tor jhughân hal-hal sè menakjubkan dhâri makhluk Allah sè bâdâ neng è alam attas, èngghi ka'dinto neng è langngè' tor neng è attassa langngè'. هذا هو كلام علماء أهل السنة والجماعة. Ka'dinto dhâbu para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. أما المشبهة المجسمة نفاة التوسل. Nah, sedangkan golongan musyabbiha, èngghi ka'dinto orèng sè nyaropa'aghi Allah kalabân makhlukka, golongan mujassimah sè nganggep Allah Ta'ala ngaghungè anggota bhâdhân, sè orèng sè menafikan tawassul, maharamaghi tawassul dâ' ka Rasulullah. فيقولون والعياذ بالله من الكفر أن المراد بالمعراج هو وصول النبي إلى مكان ينتهي إليه فيه وجود الله. Ya, sedangkan mereka, ka'dinto nèka perkataan sè sala, nèka sè ta' teppa', bahwasanya, tojjhuwân daripada Isra Mi'rajnya Rasulullah èngghi ka'dinto dâpa'an Rasulullah dâ' ka sèttong tempat sè dhâddhi tempat tinggalnya Allah Ta'ala. Anèka pendapat sè sala. ما هذا الكلام الفاسد؟ Dhâddhi ka'dinto dhâbu sè rosak. الله وحده الأزلي الذي لا ابتداء لوجوده. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghun sè bâdâ kalabân tanpa permulaan. وكل ما سوى الله مخلوق له بداية. Bân sakabbhiyânna makhluk, sakabbhiyânna segala sesuatu salaènna Allah Ta'ala, anèka makhluk ciptaan Allah ngaghungè permulaan. فالجهة والمكان إن كان في الأعلى أم في الأسفل غير الله، هي مخلوقة لها بداية. Dhâddhi tempat, nèka tempat, dhâbuna beliau, tor jhughân arah, baik ka'dinto arah attas otabâ arah bâbâ, ka'dinto bânnè Allah Ta'ala, berarti ka'dinto makhluk ciptaanna Allah Ta'ala jhughân. أما الله لا ابتداء لوجوده. Sedangkan Allah Ta'ala ka'dinto bâdâ kalabân tanpa permulaan. فالله كان موجودا قبل وجود الأماكن والجهات كلها. Dhâddhi, Allah Ta'ala ka'dinto bâdâ, èngghi Allah Ta'ala ka'dinto bâdâ sabellunna bâdâna tempat, faktor sabellun bâdâna sakabbhiyânna arah. والله موصوف بصفات الكمال كلها أزلا أبدا. Bân Allah Ta'ala ka'dinto èsèpatèn, bersifatan kalabân sifat kasamporna'an sè layak bagi kagungan Allah tanpa permulaan, tor jhughân tanpa akhiran. فالله لا يتغير، لا يتحول، لا يتبدل، لا يتطور. Dhâddhi Allah Ta'ala ka'dinto ta' aobâ, tor Allah Ta'ala ka'dinto ta' berganti-ganti, tor jhughân ta' berkembang. نحن المخلوقات الذين نتغير. Dhâddhi kita, èngghi kaulâ sareng ajunan ka'dinto, selaku makhluk, nèka sè abâ-obâ. ما كان لنا وجود ثم وجدنا. Asalla lambâ' nèka kan sobung, èngghi kita lahir, nèka kan sobung neng dhunnya. Lastarè ghâpanèka kemudian menjadi bâdâ neng dhunnya. كنا صغارا ثم صرنا كبارا. Asalla lambâ' ka'dinto kènè', lastarè ghânèka dhâddhi rajâ. أما الله تعالى فقد وصف نفسه في القرآن الكريم بقوله: "ليس كمثله شيء." Sedangkan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala mensifati zatnya è dâlem Al-Qur'an kalabân dhâbuna, "Laisa kamitslihi syai'," ma'naèpon sobung parkara sè saropa kalabân Allah Ta'ala. نحن في أماكن وجهات. Kaulâ sareng ajunan nèka bâdâ neng è sèttong tempat, bâdâ neng è sèttong arah. أما الله كان موجود ولم يكن هناك مكان ولا جهة. Sedangkan Allah Ta'ala ka'dinto bâdâ sabellunna bâdâna tempat, tor sabellunna bâdâna arah. وبعد أن خلق الأماكن والجهات، الله لا يحتاج إليها. Maka قيامه بنفسه، الله تعالى لا يحتاج إلى شيء، وكل شيء يحتاج إليه جل وعلا. Bân salastarèna Allah nyèpta'aghi tempat, salastarèna Allah nyèpta'aghi arah, Allah nèka ta' bhuto dâ' ka tempat tor ta' bhuto ka arah, karna memang Allah ka'dinto ta' bhuto ka makhluk, tapè sakabbhiyânna makhluk ka'dinto bhuto dâ' ka Allah Ta'ala. ثم هؤلاء المجسمة ازدادوا في الكفر. Kemudian orèng-orèng mujassimah ka'dinto nambâ kasala'an polè, nambâ kakufuran polè. زعموا أن سيدنا جبريل بعد أن وصل هو وسيدنا محمد إلى مكان، قال له: "أنت أي يا محمد، إن عبرت وصلت، وإن أنا دخلت احترقت." Kemudian bâdâ dhâbu sè jhughân ka'dinto ta' saè, èngghi ta' teppa' dhâbuna beliau. Napa sabâgiyân orèng musabbihah nèka ngoca' bahwasanya Malaikat Jibril adhâbu dâ' ka Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, manabi ajunan ka'dinto melanjutkan perjalanan, maka sampèyan ka'dinto bhâdhi sampè' dâ' ka tempatta Allah." Dan ini salah. Kemudian Malaikat Jibril jhughân adhâbu ca'an, bahwasanya manabi kaulâ melanjutkan perjalanan, maka kaulâ ta' bhâdhi sampè', tapè kaulâ bhâdhi terbakar. هذا الكلام فاسد، ضلال، كفر، والعياذ بالله. Dhâddhi, dhâbu ka'dinto atau perkataan ka'dinto merupakan perkataan sè rosak, sè sala, sè sesat. فيه تشبيه لله بملك من ملوك الدنيا، أنه يكون في مكان وحوله حرس يمنعون الناس من الدخول إليه، ومن دخل بلا إذن يقتلونه. Karena è dâlem perkataan ka'dinto mengandung tasybih, yaitu penyerupaan Allah Ta'ala kalabân makhlukka. Jadi, menyerupakan Allah kalabân rajâ neng è dhunnya. Rajâ neng è dhunnya nèka kadhi ponapa? Neng è sèttong tempat, terros dhâri ghânèka neng è sekitarnya bâdâ penjaganya, terros dhâri ghânèka manabi bâdâ orèng maso'a padahal entara ka rajâ ka'dinto padahal tanpa izin, maso' tanpa izin, maka orèng ka'dinto bhâdhi ètahan, èpatè'è, dan seterusnya. والمكان مخلوق. Kemudian tempat nèka, tempat ka'dinto merupakan makhluk jhughân. الله لا ابتداء لوجوده، كان قبل وجود المكان بلا مكان. Jadi, Allah Ta'ala bâdâ kalabân tanpa tempat, sabellunna bâdâna tempat. وبعد أن خلق الأماكن والجهات ما زال كما كان، بلا مكان ولا جهة. Bân salastarèna Allah nyèpta'aghi tempat, tor salastarèna Allah Ta'ala nyèpta'aghi arah, Allah Ta'ala ka'dinto tetap seperti sedia kala, ada tanpa tempat, tor jhughân tanpa arah. نحن المخلوقات موجودون في أماكن، أما الله يستحيل عليه المكان. Kita, èngghi selaku makhluk, nèka napa yang berada di suatu tempat. Nah, sedangkan bagi Allah Ta'ala, nèka mustahil. لذلك أهل السنة والجماعة يقولون: الله موجود بلا مكان. Oleh karena itu, para ulama adhâbu, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah adhâbu, Allah ada tanpa tempat. Nah, ini bahasa Indonesia. قولوا: الله موجود بلا مكان. Ngèrèng areng-sareng dhâbuna beliau, Allahu maujudun bila makan. Tidur? Na'sa? Tidur, kata beliau, asarè napa? تريدون النوم الآن؟ Anu, pola terro asarè napa? الله موجود بلا مكان. Satu. واحد من 10. Satu nilai ya, kènto, sèttong dhâbuna beliau. الله موجود بلا مكان. Dua. الله موجود بلا مكان. Tiga. Allah ada tanpa tempat, tanpa arah. Ngèrèng, anu, areng-sareng. Allah ada tanpa tempat, tanpa arah. Polè. Allah ada tanpa tempat, tanpa arah. هذه هي عقيدة أهل السنة والجماعة والاعتقاد بالله عز وجل. Dhâddhi, ka'dinto merupakan keyakinanna ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang Allah Ta'ala. أما هؤلاء المشبهة المجسمة يقولون أن الله في جهة في مكان، ويزيدون في الكفر والضلال بقولهم. Sedangkan orèng musyabbihah, mereka ka'dinto ngoca' bahwasanya Allah Ta'ala bâdâ neng è suatu tempat, bâdâ neng è suatu arah, kemudian nambâ polè kalabân perkataan sè bertentangan kalabân iman sè sesat. قالوا والعياذ بالله تعالى من الكفر أن النبي في المعراج شعر بالملل. Dhâddhi, ca'an mereka, napa oca'an? Pada malam Mi'raj, Rasulullah ka'dinto arassa bhusen. Bhusen, ca'an mereka. كيف يكون هذا؟ Dhâddhi, kadhi ponapa ma' pasnan èkoca' èdhâbuwâghi Rasulullah nèka bhusen? النبي رأى الملائكة. Padahal Nabi ka'dinto ngoladhin para malaikat. رأى البيت المعمور. Ngoladhin Al-Baitul Ma'mur. رأى سدرة المنتهى. Ngoladhin jhughân Sidratul Muntaha. دخل الجنة. Maso' ka sowarghâ. رأى حور العين. Ngoladhin bidadari. رأى الولدان المخلدين. Ngoladhin al-wildan al-mukhalladun jhughân. رأى من أشجار الجنة. Ngoladhin ka'-bhungka'an neng è sowarghâ. وتراب الجنة. Ngoladhin tana neng è sowarghâ. وأشجار الجنة. Ngoladhin ka'-bhungka'an è sowarghâ. وأبنية وقصور الجنة. Tor jhughân ngoladhin bângonan tor istana neng è sowarghâ. من حصل له ذلك هل يشعر بملل؟ Orèng sè ngoladhin hal-hal sè menakjubkan ka'dinto, anapa kemudian merasa bosen? Kan bhunten. لا يشعر. Dhâddhi ta' arassa bhusen. لكن هؤلاء المشبهة نفاة التوسل قالوا شعر بملل. Tapè orèng musyabbihah ka'dissa', orèng musyabbihah nèka orèng sè nyaropa'aghi Allah kalabân makhlukka, orèng sè ta' soka, orèng sè ta' senneng dâ' tawassul, mereka ngoca' bahwasanya Rasulullah ka'dinto arassa bhusen è dâlem ketika malem Mi'raj. وزعموا كلاما كفريا. Kemudian mereka nambâ polè kalabân perkataan sè bertentangan kalabân iman. قالوا بأن الله تكلم بصوت، بحرف، بلغة عربية. على صوت أبي بكر الصديق ليؤنس النبي محمد. ما هذا الكفر والضلال؟ كلام الله ليس لغة لا عربية ولا غيرها، الذاتي الأزلي. كلامه ليس صوتا، ليس حرفا، ليس لغة، لأن الله ليس كمثله شيء. Jadi mereka mengatakan, nèka perkataan sè sala èngghi. Kata mereka bahwasanya Allah Ta'ala ka'dinto adhâbu, adhâbu ngangghuy sowara, ngangghuy bahasa, ngangghuy huruf, èngghi. Kemudian kata mereka napa jhughân? Èngghi ka'dinto ngangghuy sowara sè saropa kalabân sowarana Abu Bakar, èngghi, Sayyiduna Abu Bakar, untuk menghibur Nabi kita, Nabi Muhammad, rèng è attas ka'dinto. Maka nèka perkataan sè sala. Anapa polana? Karena dhâbuna Allah Ta'ala ka'dinto, menurut ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, bânnè sowara, bânnè bahasa, bânnè huruf. Nèka karena Allah Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Laisa kamitslihi syai'," sè ma'naèpon sobung dâri makhlukka ka'dinto sè saropa kalabân Allah Ta'ala. الذي يتكلم بصوت وحرف ولغة يكون له أسنان ولسان وشفتين وحلق وخيشوم. Orèng sè ngaghungè dhâbu ngangghuy bhâsa Arab, bhâsa Arab otabâ sè laèn. Anèka kan ngaghungè ponapa? ليس فقط bahasa Arab، bahasa Indonesia، روسية، China، أي لغة من اللغات. Dhâddhi bahasa Indonesia jhughân, bahasa Cina, bahasa Rusia, terros sè laèn. Nèka orèng sè adhâbu ngangghuy bahasa, anèka bhuto ka bibir, bhuto ka jhilâ, bhuto ka ghighi, bhuto ka khaisyum, èngghi ka'dinto pangkal hidung, bhuto dâ' ka tenggorokan, dan semacamnya. والله ليس كمثله شيء، تستحيل عليه هذه الأدوات. Tor Allah Ta'ala ka'dinto ta' saropa kalabân makhlukka. Maka alat-alat sè èsebbhuttaghi ghi' bhuru ka'dinto nèka mustahil bagi Allah Ta'ala. وزاد هؤلاء المشبهة كفرا، فقالوا بأن الله وضع يده، جعلوا أن الله له يد جارحة وأصابع أنامل على صدر النبي أو على كتفه، وقالوا حتى شعر النبي محمد ببرودة أنامل الله، أصابع الله. ما هذا الكفر والضلال؟ ما هذا التشبيه؟ Kemudian bâdâ jhughân perkataan ka'dinto sè ka'dinto merupakan perkataan salah, perkataan sè sesat, bahkan nèka perkataan kufur, sè mabâtal iman. Ponapa oca' nèka sè sala nèka? Mereka mengatakan bahwasanya Allah Ta'ala ka'dinto ngaghungè tanang anggota bhâdhân. Nah, tanang anggota bhâdhân. Nèka sala nèka pendapat. Kemudian mereka juga ngoca' Allah Ta'ala ka'dinto ngaghungè ghârighi', ngaghungè ghârighi', nèka jhughân sala nèka. Kemudian mereka napa oca'an? Allah Ta'ala meletakkan, nyabâ' tanangnga otabâ ghârighi'na Allah Ta'ala dâ' ka dâdâna Kanjeng Nabi Muhammad, otabâ nyabâ' dâ' ka bâuna Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad ka'dinto ngarassa'aghi celleppa tanangnga otabâ ghârighi'na Allah Ta'ala. Nèka pendapat sè sala, sè pendapat sè bertentangan kalabân iman, rosak iman. من تعلم عقيدة أهل السنة والجماعة، عقيدة سيدنا الإمام أبي الحسن الأشعري والإمام أبي منصور الماتريدي، يفضح هؤلاء المشبهة. Pasèra orèng sè ajhâr èlmo akidah, èlmo tauhid, èngghi ajhâr èlmo sè èmolangaghi sareng ulama-ulama Al-Asy'ariyah, èngghi ka'dinto pangèkot Abul Hasan Al-Asy'ari, tor jhughân ulama Maturidiyah, pangèkot Abu Mansur Al-Maturidi. Orèng sè ajhâr èlmo ka'dinto bhâdhi bisa membantah, tor jhughân mengetahui, tor jhughân membongkar kesesatan sè èkoca'aghi orèng-orèng golongan di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. عليكم بتعلم عقيدة أهل السنة والجماعة. Maka ngèrèng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sami-sami ngajhi èlmo Ahlus Sunnah wal Jamaah. والتمكن بها. Bân tor jhughân mumpuni ongghuwân ka'dinto, sehingga pènter èlmo, dâlem èlmo nèka. وذلك لكي تفضحوا من خالف أهل السنة والجماعة في المعتقد. Èngghi ka'dinto malè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa mempertahankan èlmo ahli, mempertahankan ahli sunnah, tor jhughân membantah orèng di luar ahli sunnah wal jamaah, bertentangan kalabân ahli sunnah di dalam masalah keyakinan contohnya. ما هو مفتاح الجنة؟ Ponapa ka'dinto kunci sorghâ? Apa? Ma huwa? Apa kata beliau? Kenapa? Ma huwa miftahul jannah? Ponapa dhâbuna beliau, koncina sorghâ ka'dinto ponapa? Ngarèng sè onèng. Al-wafatu 'alal iman, 'ala aqidati ahlis sunnati wal jamaah. Nah, èngghi ka'dinto wafat otabâ sèdhâ kalabân ngèbâ iman, ngèbâ kaimanan ahlus sunnah wal jamaah. النبي قال: "لا يدخل الجنة إلا نفس مؤمنة." Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Saongghuna ta' bhâkal maso' sorghâ kecuali orèng sè beriman." والإيمان ليس معناه مجرد الاعتراف بوجود الله. Dhâddhi, sè èmaksod kalabân iman sè teppa' nèka ghi, bânnè ghun hanya sekedar ngako jhâ' Allah Ta'ala bâdâ. بل لا بد من معرفة الله لصحة الإيمان به جل وعلا. Tetapi ka'dinto harus juga disertai kalabân mengenal Allah Ta'ala, èngghi agar keimanannya ka'dinto sah. فندعوكم إلى تعلم معرفة الله على مذهب أهل السنة والجماعة الأشاعرة. Nah, dhâbuna beliau, kaulâ ngajhâk ajunan sadhâjâ, dhâbuna beliau, kaulâ ngajhâk ajunan sadhâjâ untuk sami-sami hadir ka majlis ilmu, ngajhi ilmu ahli sunnah wal jamaah, èngghi sesuai kalabân mazhab Al-Asy'ariyah pengikut Abul Hasan Al-Asy'ari. رحم الله من كان سبب في اجتماعنا هذا. Semoga Allah Ta'ala memberi, moga-moga Allah Ta'ala aparèng rahmat dâ' ka orèng sè dhâddhi sabâbbhâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ akompol è tempat ka'dinto. اللهم وسع لهم في قبورهم. Ya Allah, parèngaghi kalowasan è dâlem kobhurânna beliau-beliau ka'dinto. واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. Tor jhughân dhâddhiyâghi makom-makom beliau ka'dinto sebagai taman-taman sorghâ. وأعل من مقامهم. Tor patèngghi dârâjhâddhâ mereka, ya Allah. وارزقنا حسن الختام. Tor jhughân parèngaghi dâ' kaulâ sadhâjâ, dâ' kami sadhâjâ, husnul khitam, husnul khatimah. واجمعنا بهم يوم القيامة. Tor pakompol kaulâ sareng beliau-beliau ka'dinto neng è arè kiyamat, neng è sorghâ. مع الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين. Beserta para nabi, tor para wali, tor orèng-orèng soleh sè laèn. واجمعنا بهم في الفردوس الأعلى. Tor pakompol kaulâ sadhâjâ ka'dinto dhâggi' neng è akhèrat, neng è sorghâ Al-Firdausul A'la. آمين يا رب العالمين. والحمد لله أولا وآخرا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة. اللهم أدخلنا الجنة بلا عذاب. اللهم كما جمعتنا في هذه الدنيا على طاعة، فاجمعنا يوم القيامة، واجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وطبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، ومع من كان سببا في اجتماعنا هذا، لهم ولسائر أمواتنا المسلمين. الفاتحة. والحمد لله وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Innama yuridullahu liyudhhiba 'ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail, "Ya ayyuhan nas, alaikum bihubbi ahli baiti. Ya ayyuhan nas, alaikum bihubbi ulamaikum. Ya ayyuhan nas, alaikum bihubbi hamalatil Qur'an. Faman ahabbahum faqad ahabbani, wa man abghadahum faqad abghadani, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du." Ashabal fadail, para alim, para ulama, kong-langkong salèrana sè molja, ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kakasè'èpon Allah, kakasè'èpon Rasulullah, kakasè'èpon sadhâjâ para orèng Islam lakè' binè', èngghi ka'dinto sè hadir è malem samangkèn, Asy-Syaikh Fadi Amiddin bin Fuad, sè rabuèpon dhâri Beirut, Lebanon, sè abdhina amolja'aghi. Para habaib, para ulama, para hadirin, hadirat, para undangan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Bhâdhân kaulâ sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ è malem samangkèn bisa apangghi sareng kakasè'èpon Allah, bisa apangghi sareng kakasè'èpon Rasulullah, bisa apangghi sareng kakasè dhân kaulâ sadhâjâ. Èngghi ka'dinto Syekh Fadi Amiddin bin Fuad sè rabuèpon dhâri Beirut, Lebanon ka'dinto. Moghâ-moghâ beliau èpalanjhâng omor bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhân kaulâ ghi' kèngènga barokahèpon. Juga para habaib, para alim ulama sadhâjâna. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, singkat bisaos, amator bhâdhân kaulâ kaangghuy ta' malanjhâng bâkto. Bhâdhân kaulâ pottra dhâri As-Sayyid Asy-Syaikh Khalil Khawi bin Mu'assam Al-Husaini, bhâdhi sakadârrâ ajellassaghi dâ' ka ana' poto bhâdhân kaulâ dhibi', tan-tarètan bhâdhân kaulâ dhibi', bahwasanya beliau ka'dinto orèngèpon cokop sederhana. Saè dhâri pangangghuyèpon bân pangala'èpon ka'dinto cokop sederhana. Coma bâdâ ponapa kamolja'anèpon sè bhâdhân kaulâ terros tekka' è dhâlem atè. Èngghi ka'dinto, è nalèkana asholat Isya, ka'dinto lastarè asholat, terros asholat sunnah. Ka'dinto pas awirid, sè wiridanèpon ka'dinto kalèmatta ta' èpangghi potona. Karana sampon amolan, sèra ka'dinto bâkka kacèr, coma tasbih sè aghuli. Kadhi ka'dinto. Korang langkong abiddhâ 3 jhâm. Ka'dinto abiddhâpon. Ketika ka'dinto di antara sè nomer duwâ', bâdâ kakaramatanèpon, ka'dinto saksè odi' bân saksè ampon matè. Saksè sè ampon adhingghâl omor èngghi ka'dinto tatangghâ ka'dinto Marhawi. Mogi sapora bi' Allah lil kubur. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto saorang kèyaè bân bersè pangghâliyânna, ta' aleman, èhlas orèngnga bâdâ è tengnga-tengnga ka'dinto asmaèpon Kèyaè Sayyidi Ali. È sèttong bâkto, rèng seppo dhân kaulâ sè èholèn samangkèn ka'dinto konjhângan, dhâbuèpon beliau, ka'dinto pas ojhân rajâ. Sampon adhâ'â. Lha, para kèyaè sè laèn ka'dinto buru sadhâjâ karana ojhân, maka rèng seppo dhân kaulâ ka'dinto pagghun teptep ta' ècapo' ojhân. Ka'dinto ojhân ka'dinto coma salèra. Ka'dinto Kè Sayyidi ghi' bâdâ. Ka'dinto tamaso' insyaallah ponapa kamoljâ'ânèpon. Moghâ-moghâ pottra-pottrana ka'dinto mèlowa barokahna, tamaso' para santrè jhughân. Bân rèng seppo dhân kaulâ ka'dinto, dâ' ka parongkong, karana dhân kaulâ parongkong, ka'dinto pendatang. Rèng seppo dhân kaulâ ka'dinto pendatang dâ' ka parongkong, dhâddhi manto neng è parongkong. Karna asal usul rèng seppo bhâdhân kaulâ ka'dinto minorot neng è dhâdhighâlânèpon tolèsanna Kèyaè Khalil. Ka'dinto asal dhâlemmèpon bângaseppo dhân kaulâ ka'dinto persis neng è tèmorra pendopo. Andi' masalah kalabân rato, ka'dinto pas apinda dâ' ka Bângkal Patusan. Lastarè ka'dinto ghi' cekka' akadhiyâ, ka'dinto pas apinda polè ka Bârâmbâng. Nah, neng Bârâmbâng ka'dinto Sayyid Muhammad Ali, ya ka'dinto ghi' bâdâ anona bân rato ka'dinto, karna pottrana rato ka'dinto ngajhi dâ' ka Sayyid Muhammad Ali ka'dinto èdhukanè, èpokol. Dâ' ka'dinto pas ta' tarèma, akhèrra duka. Ma' èpokol ana' dhân kaulâ. Maka èjâwâb sareng Sayyid Muhammad Ali, Bârâmbâng, mokol budhuna. Wah, mon mokol budhuna, bânnè èpokol èbâlâi. Dhâddhi singkatta akhèrra ka'dinto pas mondhut mothak, mothak ka'dinto pas èghâbây kol-pokolan sareng bhindhârâ, bilâ ongghâ ka langghâr èpokol, ongghâ ka langghâr èpokol, maka akhèrra mothak dâri Sayyid Ali ka'dinto bisa acaca. Alhamdulillah. Ka'dinto ca'èpon neng è tolèsan serratanèpon Sayyid Khalil, bilâ ampon konjhângan Sayyid Muhammad Ali ka'dinto coma maos Fatihah. Dhâddhi, berjanji ka'dinto Ustadz Mothak ka'dinto sè nerrossaghi. Totop polè sareng Sayyid Khalil, ka'dinto du'ana. Saka'dinto nalèkana konjhângan. Dhâddhi pendatang. Rèng seppo binè' dhân kaulâ ka'dinto asli Parongkong. Dhân kaulâ sè dâri Astamana, ka'dinto sè dâri Ummi. Dhâ' ka'dinto. Orèng seppo dhân kaulâ, nah, ka'dinto asmaèpon, aslina ghi' kadhi sè bâdâ ka'dinto, As-Sayyid Asy-Syaikh Khalil Hawi bin Mu'assam bin Khalil bin Abdus Syakur bin Muhammad Anwar bin Ahmad Ghazali Abi Ijma bin Muhammad Ali bin Ubaidillah bin Ahmad Saleh Al-Baidawi bin Husain Abi Saleh bin Ja'far As-Sadiq bin Utsman Ghazi bin Husain bin Syaikhan bin Hasan bin Abdurrahman bin Muhammad bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Husain bin Ubaidillah bin Ali bin Ahmad bin Ali bin Abdullah bin Al-Imam Musa Al-Kazim bin Imam Ja'far As-Sadiq bin Imam Muhammad Al-Baqir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Husain bin Fatimatuz Zahra Al-Batul binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. È ka'dinto bângaseppo dân kaulâ sè èholèn samangkèn ka'dinto, bângaseppo dhi ka'dinto, ka'dinto dâri Yaman, Hadramaut. Rè', è salaèn dâri ka'dinto, ka'dinto bâdâ bhuktè kètab. Asmaèpon kètabbhâ èngghi ka'dinto Ahlal Musamarah fi Hikayatil Auliya Asyrah, ta'lif Asy-Syaikh Al-Alim Al-Fadil Abil Fadl As-Sanuri At-Tubani. Ca'èpon neng kètab ka'dinto, Saseppo asmaèpon Husain, sè dâri Hadramaut, Yaman ka'dinto, ka'dinto satarètan tatello'. Jhâ' sè tatello' ka'dinto padâ aghuru tarekat dâ' ka Sayyid Ali Sunan Ampel. Sè katello' ka'dinto. Nah, ca'èpon è kètab ka'dinto, "Wa fi dzalikal waqti ja'a ila jazirati Jawa salasatu rijalin minal Arabi min ahlil Yaman Hadramaut. Wa hum min dzurriyyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ismu ahadihim As-Sayyid Muhsin. Watsani As-Sayyid Husain, watsalisu As-Sayyid Ahmad. Faja'u ila Ampel, wa dakhalu ala Sayyid Rahmatullah, wa sallamu alaihi, faradda alaihim assalam, fasa'alahum an asma'ihim wa an hajatihim, faqala As-Sayyid Muhsin, "Ana Muhsin. Wa hadza akhi ismuhu Husain. Wa hadza ismuhu Ahmad. Ji'na minal Yaman, Hadramaut, ilaika linata'allama minka uluma syari'ah wat tariqah wal haqiqah." Faqala As-Sayyid Rahmatullah, "Ya bunayya, innal ilma syadidun, li'annahu idza lam yu'mal bihi fahuwa yajurru ilal adzabi syadid." Faqala Sayyid Muhsin, "Narju min fadlillahi alaina wa min barakati du'aika lana wa du'ai abaina an nakuna 'alal 'amali bil 'ulumi ma'al ikhlas. Fata'allamu minhu tilkal 'uluma wa lazimu 'ala khidmatihi wa ta'atihi wa 'amilu bima asyara ilaihi hatta saru min awliyaillahi ta'ala." Ka'dinto sè èsebbhut è dhâlem kètab Ahlal Musamarah neng è nomer 23. Ka'dinto kètabbhèpon bân tolèsan-tolèsan kona dhâri Sayyid Syekh Khalil, ka'dinto sè èparèngaghi dâ' ka dhân kaulâ sareng rèng seppo dhân kaulâ ka'dinto. È ka'dinto, otamana ka'dinto dâ' ka poto-potona, sè dhâri Yaman ka'dinto Sayyid Husain, ka'dinto ngaghungè rajhi. Sè rajhi ghellâ' ka'dinto dhâri Ali Al-Uraidi. Dhâddhi Sayyid Husain, rajhièpon Syarifah Ulin Nuha, Syarifah Ulin Nuha ka'dinto pottraèpon Abdurrahman Assegaf. Abdurrahman Assegaf bin Muhammad Dawilah, Muhammad Dawilah bin Ali, Ali bin Alwi Al-Wuyur, Alwi Al-Wuyur bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam, Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam bin Ali, Ali bin Muhammad Sahibul Marbad, Muhammad Sahib Marbat bin Ali Khalaqasam. Ali Khalaqasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Imam Isa bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi. Ka'dinto pas bin Ja'far As-Shadiq. Nah, dhâddhi salajâna ka'dinto rèng seppo sè èholèn samangkèn ka'dinto dhâri Musa Al-Kazim, salajâèpon ka'dinto dhâri Ali Al-Uraidi. La campo è ka'dinto pas kèngèng orèng seppo bhâdhân kaulâ ka'dinto. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi sami-sami sareng ponapa pendatang ka Parompong ka'dinto, adhi-kadhiyâ, ponapa asal usulèpon adhi-kadhiyâ rèng seppoèpon Sunan Ampel. Rèng seppoèpon Sunan Ampel, è dhâlem kètab ka'dinto, ka'dinto Sayyid Ibrahim dhâri Samarkand. Nah, ka'dinto dhâri Samarkand kaangghuy aniyat maislamma Raja Cempa, maka Sayyid Ibrahim ka'dinto rabu dâ' ka ka'dissa', dâ' ka Cempa. Nah, samponna dâpa' dâ' ka Cempa, la ka'dinto bisa maislam Rato Cempa. Saamponna Rato Cempa ka'dinto Islam, maka pottrana ka'dinto pas èparèngaghin, artèna èpanèka sareng Sayyid Ibrahim ka'dinto. Èsebbhut è dhâlem kètab ka'dinto jhughân. Dhâddhi, abi ka'dinto dhikadhiyâ. Kajâwâbhânna ka'dinto, "Ka'annahu lamma balagha Sayyid Ibrahim al-Asmar qad asjudahu saha fil ardi hatta wasala ila baladin yuqalu lahu Cempa. Wa aqama fihi hatta qadara ala dukhul ala mulkihi, falamma dakhala alaihi qala lahul malik, 'Ya darwis, masmuka? Wa ma hajatuka bidukhuli alayya?' Faqala lahu Sayyid Ibrahim, 'Amma ismi fa Ibrahim. Wa amma hajati bidukhuli alaika fa inni ad'uka min ibadatil awsan ila ibadatil malikid dayyan. Wa dukhuli fid dinil hanif at-tahir dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa dinul Islam. Wa dzalika bi an tantiqa bi syahadatain wa huma asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.' Fa ajabahu al-maliku wa nataqa bi syahadatain wa at'amahu fil Islam ahluhu min auladihi wa azwajihi wa aqrabaihi wa jami' ahli baladihi. Bahkan wa amara bi kasri jami'il asnam wa bana masjidan lil ibadah wa qarraba Sayyid Ibrahim wa hubban syadida. Wa kana lahu salasatu aulad, Al-Malik Martaningrum, zaujah Al-Malik Brawijaya Al-Budiyyi, Malik Jazirah Jawa. Wa Sayyid Condrowulan, wa zawwaja Al-Malik Sayyid Ibrahim Al-Asmar bi ibnatihi allati ismuha Condrowulan. Nah, dhâddhi, ponapa, la ka'dinto jelas sabâgiyân la ka'dinto adhâbuwâghin lakar asli orèng Cempa. Tapè manabi neng è kètab-kètab ka'dinto è sejarah, la ka'dinto pendatang. La samponna dâteng dâ' ka Cempa, ka'dinto pas maislam Raja Cempa, sampè' rajina Islam, tapottrana Islam, ra'yatta Islam, pa-Islam sadhâjâ, sampè' akhèrra berhala-berhala patung ka'dinto èancor. Bisa èancor sareng papati-papatièpon. Sadhâjâ ka'dinto pas maso' Islam. Dhâddhi, orèng Islam, tamaso' sè neng è Jhâbâ Tèmor, tamaso' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè bâdâ neng Indonesia, ka'dinto sè maislam ka'dinto para habaib. Sè maislam potona Rasulullah. Jhâ' sènga' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' kèng sobung potona Rasulullah. Dhâddhi ponapa dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto? Para hadirin. Ka'dinto dhâri Messer, dhâri Iran, dhâri Irak, dhâri Turki, sè sampè' ajumlah èkoca'aghin Wali Songo. Wali Songo. Wali Songo ka'dinto manabi neng è kètab bânnè sasanga, bânnya' ka'dinto. Bilâ ampon sèdhâ sèttong èghântè'è. Manabi sè ghubâr akadhi Maulana Ishaq ka'dinto ka Sumatera, ka'dinto èghântè'è polè. Kèng tettep ka'dinto è dâlem strukturèpon ka'dinto sanga. Sanga orèng. Dhâddhi bânnya'. Nah, mangkana ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ panèka paromasa. Jhâ' abâ' panèka bisa kennal Allah Ta'ala dhâri Rasulullah, dhâri poto-potona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâri para alim, para ulama. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng salèra para ajunan sadhâjâ ghi' tepteppa lebur, senneng dâ' ka Rasulullah, bân dâ' ka poto-potoèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamaso' èngghi ka'dinto, sè jelas akadhi neng è Brembang, ka'dinto bâdâ kompoy bâdâ ka'dinto. Katandur, ya ka'dinto, rèng sopan kaulâ ka'dissa' asalla ka'dinto persis neng è tèmor, kèng èjhuwâl neng è tèmorra Pendopo. Neng è tèmorra Pendopo. Nèka ka'dissa'. Masya Allah. Moghâ-moghâ pottra-pottra, poto-poto sè bâdâ ka'dinto, bân dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kèngènga barokana para wali Allah panèka. Wali. Nah, wali, dhân kaulâ ta' adhungènga tako' malem, ponapa, katandur ka'dinto. Sayyid Ahmad Shaleh Al-Badawi, al-masyhur bi Ahmad Baidawi. Nah, ka'dinto bânnya' carèta-carèta sè ngislamaghi molaè dhâri Sorbhâjâ ka Bhângkalan, ka Sampang, ka Mekkasân, sampè' dâ' ka Sumenep. Ka'dinto di antara laèn, coma ka'dinto, ponapa, sèttong bisaos kakaramatanna samponna dâpa' dâ' ka Sumenep. Nah, ka'dinto sè partama orèng sobung orèng sè abhâjâng. Sobung orèng sè asholat. Dhâddhi ka'dinto da'waèpon lèbât dhâri jhâghung. Katandur ka'dinto lèbât dhâri jhâghung. Nah, saamponna asholat sunnah, ngastanè jhâghung, sabâi, bilâ ampon dâpa' ka asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jhâghung èocol. Langsung odi', langsung rajâ jhâghung ka'dinto bisa èpolong. Ka'dinto ka'dinto. Dâteng orèng-orèng è Sumenep, è Sumenep ka'dinto rabu sadhâjâ mengnga' polana jhâghung ka'dinto pas dâpa' è tamen saka'dinto samangkèn, pas odi' samangkèn, bisa èpèthèk samangkèn. Nèka karomah. Saka'dinto. Pas dâteng sadhâjâ padâ terro, maka èpakon noro' ama'mom neng è budina, tekka ta' tomatè, panegghu' jhâghung kabbhi sabi ghibâ. Bilâ ampon dâpa' dâ' ka kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," la ka'dinto pas èpakon ocol, èocol. Barokana sè sèttong, barokana As-Sayyid Al-Habib Ahmad Shaleh Al-Baidawi, tombu kabbhi panèka para hadirin. Ka'dinto pas bânnya' orèng sè noro' Islam, bânnya' orèng sè noro' Islam, terros sakadhi ka'dinto. Ya, ka'dinto. Ka'dinto bângaseppoèpon dhâri rèng seppo bhâdhân kaulâ ka'dinto. Nah, hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, manabi dhâri ummi dhân kaulâ ta' bisa ajellassaghi mangkèn, dhâri ummi bhâdhân kaulâ dhâri astamana, ka'dinto silsilaèpon jhughân jurusanna laèn jhughân. Dhâddhi ka'dinto. Saka'dinto bisaos sakadhâr, ponapa riwayat hidupèpon bân silsilaèpon rèng seppo bhâdhân kaulâ, As-Sayyid Asy-Syeikh Khalil Hawi bin Mu'assam Al-Husaini. Bân alhamdulillah, ka'dinto, silsilah ka'dinto ampon ètashih. Ka'dinto dhunnya ampon padâ bâdâ pentashihanèpon sè rabu dâ' ka Sumenep dhâri Turki bân samacemèpon, ka'dissa'-ka'dissa' rèng seppo bhâdhân kaulâ ampon asamè acampo neng è silsilah ka'dissa'. Saka'dinto korang lebbina Nyo'ona ma'af, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.